warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Bidan Siti Unaya. Sini saya akan melakukan asuhan kebidanan komplementer pijat bebek Wina untuk meredakan batuk pilek pada bayi. Selamat menyaksikan. Langkah-langkah pijat Wina, yang pertama kita siapkan ruangan dulu. Ruangan hangat dan juga bersih. Terus kita siapkan juga untuk mempermudah pemijatan minyak, bisa minyak telur atau juga bisa bedak. Kita juga siapkan tempatnya yang bersih dan juga tidak keras. Selanjutnya, untuk mempermudah proses pemijatan, kita gunakan minyak atau bedak dulu. Kita gunakan secukupnya. Baru kita lakukan pemijatan pada kayu. Langkah yang pertama yaitu tekuk sedikit ibu jari seperti ini. Lalu gosok perlahan seperti gerakan memijat dari garis pinggir ibu jari, sisi telapak. Pijatan dilakukan mulai dari ujung ibu jari hingga ke pangkal ibu jari sebanyak yang ibu mampu, seperti ini. Ya. Atau kepada bayi seperti ini. Disarankan 100-500 kali pijatan pada sisi telapak ibu jari. Ini berfungsi untuk memperkuat fungsi pencernaan dan limpa anak. Ya. Seperti ini. Oke. Selanjutnya, yang kedua yaitu pijat dengan cara sedikit ditekan. Sini. Ditekan melingkar pada bagian pangkal ibu jari yang paling tebal berdaging sebanyak 100-300 kali. Hal ini sangat berpengaruh pada penguraian akumulasi makanan yang belum dicerna serta menstimulasi lancarnya sistem pencernaan. Sini ya. Seperti ini. Pada bayi sebanyak 100-300 kali. Selanjutnya yaitu langkah ketiga. Langkah yang ketiga yaitu gosok melingkar pada bagian tengah telapak di sini. Pada bagian telapak tangan sebanyak 100 kali dengan radius lingkaran kurang lebih 2/3 bagian tengah telapak. Jadi dari sini kita tarik ke sini 2/3 bagian, berarti di tengah-tengah ya di sini ya. Di jari kelingking. Pijatan ini berfungsi untuk menstimulasi dan memperlancar sirkulasi daya hidup dan darah serta mengharmoniskan 5 organ utama dalam tubuh anak. Ya. Pijat dengan lembut. Di tengah kita tarik ke arah kelingking 2/3 bagian. Kita pijat melingkar dengan lembut. Seperti ini ya. Langkah yang keempat yaitu tusuk bagian lekuk buku jari dengan kuku 3-5 kali secara perlahan pada bagian masing-masing jari, mulai dari ibu jari sini sampai kelingking secara bergantian. Jadi seperti ini. Lalu pijat dengan cara menekan melingkar 30-50 kali per titik kuku jari.
Stimulasi ini berfungsi untuk memecah stagnasi di meridian dan menghilangkan akumulasi makanan. Pijat dengan lembut secara melingkar, secara bergantian. Seperti ini. Tengah-tengah. Tiga 30 sampai 50 kali per satu dengan. Langkah yang kelima yaitu tekan melingkar dengan bagian tengah telapak tangan ini tepat di area atas pusarnya searah jarum jam sebanyak 100 sampai 300 kali. Sini ya. Ini untuk menstimulasi makanan lebih lancar untuk dicerna. Pijat secara melingkar dengan lembut dan pelan. Selanjutnya yaitu langkah yang keenam, yaitu tekan dan pisahkan garis di bawah rusuk menuju perut samping dengan kedua ibu jari seperti ini sebanyak 100 sampai 300 kali. Hal ini untuk memperkuat fungsi limfa dan juga untuk memperbaiki sistem pencernaan. Tekan ke samping perut seperti ini dengan lembut sebanyak 100 sampai 300 kali. Langkah selanjutnya yaitu langkah yang ketujuh, yaitu tekan melingkar pada titik di bawah lutut bagian luar sekitar 4 lebar dari jari anak di bawah tempurung. Jadi di sini. Di sini. Di sini. Dan lakukan sebanyak 50 sampai 100 kali. Stimulasi ini untuk mengharmoniskan fungsi lambung, usus dan pencernaan. Tekan secara perlahan, secara melingkar sebanyak 50 sampai 100 kali. Langkah yang selanjutnya yaitu langkah yang ke-8 yaitu kita pemijatan di area punggung anak. Di area sini, yang pertama kita pijat punggung anak seperti ini secara lembut. Selanjutnya tekan ringan pada bagian tulang punggungnya dari atas ke bawah sebanyak 3 kali seperti ini. Jangan terlalu keras, sesuaikan dengan usia anak sampai ke ekor tulang. Terus seperti ini sebanyak 3 kali sampai ke tulang ekor. Lalu menjalar ke bagian atas hingga lebar 3-5 kali. Hal ini untuk memperkuat konstitusi tubuh anak dan mendukung aliran qi menjadi lebih sehat serta untuk memperbaiki nafsu makanan. Selanjutnya kita cubit dari pinggir tulang ekor ke bagian atas secara lembut seperti ini.
Langkah selanjutnya yaitu langkah ke-9. Langkah selanjutnya yaitu langkah yang ke-9. Kita angkat bayi, lalu kita tengkurapkan bayi di tangan kita seperti ini. Usahakan kepala bayi, wajah bayinya jangan sampai tertutup, tangan dan juga kakinya menggantung, ya. Bisa diusap-usap seperti ini atau ditepuk-tepuk. Posisi ini bisa juga untuk menyendawakan bayi yang sering bengong, merelekkan bayi, dan juga melegakan bayi yang lagi kolik. Posisi ini bisa dimanapun, dilakukan dimanapun dan kapanpun. Langkah-langkah pijat Wina sudah selesai. Itulah langkah-langkah pijat Wina. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.